suab yim txuj yuav los tham qhov no na ib tsoom me phooj ywg. Nej leej twg ho pom suab yim txuj no los nej ho tuaj lawm no los ho los koom kuv thiab. Vim puag thaum lub hli 30 noj 30 los rau hnub no, muab hais los ces kuv kuj tsis tau los tawm YouTube yom, tsis tau los tawm hauv YouTube no tawm thaj puav nyuag thiab tab sis yeej tsawg tsawg. Vim hais tias kuv tsev neeg los mob tag, kuv los mob mob thiab ces kuv nkees nkees dab neeg los kuv tsis hais lawm ho. Dab tsi los kuv kuj tsis tshua tawm los hais tso kuv tso tej nyuag taug kev qhov me ntsis thiab los tej nyuag ho kom hais lawv hais kwv txhiaj tau ib co los kuv lub xov tooj tsis ua hauj lwm thiab na ib tsoom phooj ywg. Es thov nej ho zam txim rau suab yim txuj thiab. Nej yeej los saib kuv coob coob kawg lawm thiab tiam sis mas vim hais tias kuv lub xov tooj thaij tau tab sis mas xa tsis tau li lawm. Ces thaij ntau 100 nas this ces thaum ntej mas kuv lub xov tooj nyiaj lub xov tooj zoo thiab ne yom. Kuv kuj txom txom nyem kuv tsis yuav lub yuav zoo npaum cas tiam sis kuv yuav lub 3 lab xwb. Ces kuv kuj lub xov tooj kuj thaij tau kuj xa yooj yim kawg 20 kaum tawm nas this 20 nas this kuj xa tas ib daim nam luam 100 nas this yom. Tab sis los rau tam sim nej noj 30 los rau nim no kuv lub xov tooj xa tsis tau nam li lawm na. Kuv thaij laib ntau tab sis mas kuv yeej xa tsis laib li ces nej tsis laib saib kuv, nej tsis tau caum kuv li lawm. Qhov ib li ntawd, qhov ob tuaj thov nej ho zam txim rau kuv suab yim txuj thiab. Vim kuv tu siab tshaj plaws uas tam sim no kuv cov movie poob tag lawm yom. Kuv cov movie ces kuv kuj tsis thaij xa tsis tau thiab ces cov nej saib los cov neeg yeej poob tas nti 2000 tawm leej neeg na. Ces kuv kuj chim siab kawg nkaus tab sis mas txawm poob li ntawd los kav liam. Vim hais tias nej kuj, kuv cov me phooj ywg nej kuj hais tias kuv tsis sau ntawv rau ces nej tsis nrog kuv saib lawm no yom. Tiam sis nej tsis saib los kuj tsis dua ntawm nej, nej ho tias kuv tsis txawj hais, tsis zoo mloog rau nej, nej tsis saib los kuj tsis ua li cas. Es nej kav tsij tawm mus saib cov txawj cov ntse, tub txawj tub ntse, es cov uas luag txawj tshaj kuv thiab luag paub tshaj. Kuv ces niag laus laus xiam xiam hlwb. Tsis tas li ntawd los kuv niam kuv txiv yeej tsis pub kuv kawm ntawv ces kuv twb tsis kawm ntawv. Ces kuv laus laus kuv twb tsis paub sau ntawv rau kuv cov movie na yom. Ib yam li thaum hauv paus kuv yeej hais rau nej hais tias me tub me nyuam khiav tag, vim yog ib tug neeg laus tsis txawj ua neeg laus, yog tus neeg phem, tus neeg siab phem, neeg phem, me tub me nyuam khiav tag tawm tas lawm. Tshuav kuv ib leeg nyob hauv lub tsev xwb, vaj tsev khoob lug. Luag tej ces luag txom nyem los luag thov kwv tij neej tsa, cov me Hmoob nyob txawv teb chaws txawv lav luag yeej los pab na yom. Tiam sis zoo li yus ces yus txawm txom nyem npaum cas los yeej tsis muaj leej twg pab thiab yom. Kuj yog tias ho yuav tsis muaj, yeej muaj tus puav thiab, tab sis cov neeg siab dawb siab zoo uas ho pab pab rau tib neeg ntiaj teb ces cov ntawd kuj tsis pab yus yom. Yus cov neeg txheeb ze mas lawv yeej pab thiab mas. Tiam sis ho yuav kom tias cov neeg nyob rau teb chaws Amelikas es neeg tseem, nim no luag neeg siab dawb siab zoo es luag yuav pab ces yeej tsis muaj leej twg pab. Me tub me nyuam khiav lawm tag, yus lam yug muaj ib pab los, yus muaj ib pab tub ib pab ntxhais los, ntxhais los ntxhais yeej mus ua neej tag lawm yom. Ho tub los tub luag muaj cuab muaj yig luag mus luag tas lawm yom. Ces kuv yeej xav sau ntawv rau kuv cov movie no ne yom. Tiam sis kuv hais rau nej tias kuv twb tsis txawj sau ntawv ne, kuv twb tsis txawj sau ntawv, koj yuav mus thov luag sau los, yus niag laus laus yus niaj hnub tshwm npluj npliav tias koj sau ntawv kuv, koj thaij ib daim nam los koj yuav mus tias sau ntawv kuv, koj thaij ob daim los koj yuav mus tias sau ntawv kuv. Yus twb tsis muaj ntsej muag yuav mus npaum li cas, kuv thiaj tsis sau ntawv rau kuv cov nam no yom. Es thov nej ho zam lub txim rau kuv thiab, vim kuv twb yug tsis muaj ib tug tub txawj tub ntse yuav los pab kuv sau kuv tej ntaub ntawv rau hauv kuv daim YouTube. Vim kuv tsis chim siab, kuv twb xav tias laus laus yuav tuag ces tsis ua lawm yom. Tiam sis kuv xav hais tias kav liam, kuv txoj kev khwv nyob hauv kuv lub neej, kuv lub neej yog kuv lub neej txom nyem tshaj plaws. Tiam sis hnub no kuv yog tus peem rau kuv lub neej zoo. Kuv yeej nyob tsis muaj vaj muaj tse, nyob me tsev xov nruab. Nim no noj mov ntxuag ntsev, noj mov ntxuag dej, twb tsis muaj nyiaj yuav peb nua los ntxuag tuav kua txob thiab yom. Kuv pam pam kuv lub neej kuv twb muaj vaj muaj tsev, kuv twb muaj tsheb nraug luag tsav muaj txhua yam. Tab sis tej no ces nws poob tas lawm yom, vim kuv tej tub mob muag tas ces tsis muaj lawm, tsis muaj tsheb na yom. Ces kuv txom txom nyem, kuv tsis txawj sau ntawv, kuv thiaj sau tsis laib ntawv los kuv cov movie xwb. Es nej thiaj tawm tag, nej thiaj khiav tag lawm. Es nej kuj sau ntawv hais tias kuv tsis sau ntawv rau kuv cov movie ces nej tsis paub nrog kuv saib lawm no yom. Es nej ho tsis saib los tsis ua cas nawb mog. Leej twg ho tuaj tsa tes rau kuv tuaj saib los tej zaum yuav tau txais txiaj ntsig zoo, txais koob hmoov zoo. Tej zaum koj mus ua yam twg yuav tau yam ntawd, xav tau dab tsi yuav tau dab tsi, yuav nyob raws nraim li koj lub siab xav. Leej twg ho tsis saib los kuj tsis ua li cas, vim kuv yog ib tug me ntxhais ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj leej twg. Me tub me nyuam los nyias khiav nyias lawm tag, yus thiaj tsis txawj sau ntawv, es yus thiaj tsis sau ntawv rau yus cov movie na. Tsis tas li ntawd, luag pom yus ua tau ib zaj movie los luag tseem muab lwv pov tseg tas. Yus thaij tau ib zaj movie los luag muab lwv pov tseg tas xwb. Es yus twb quaj quaj tsis txawj tag, yus tsis txawj hais, yus hais tau tsis zoo los tej zaum kuj tsis zoo, tej zaum kuj tej phooj ywg twb xav mloog, lawv twb hais tias lawv xav mloog yus hais, xav mloog yus ua neeb. Cov tsis xav yeej tsis xav na yom, ho cov xav los yeej tseem xav thiab. Es nim no lawv hais tias, tseem hais tias lawv xav xav mloog yus ua neeb thiab, lawv tseem kom yus mus pab tsa lawv ua neeb thiab. Kuv cov me phooj ywg, cov tsis nyiam yeej mus tawm mus nawb mog. Leej twg nyiam mam li nkag los, vim kuv laus laus li no, kuv twb tsis muaj ib tug me nyuam yuav los pab kuv hais tias, kuv niam, koj mus thaij tau kuv mam li sau ntawv rau. Tsis muaj leej twg pab kuv sau li. Kuv thiaj xov tooj luag nqa mus tsheej ib hmo ob hmo, yus xav tias luag pab yus sau ntawv los luag tsis sau li na. Tsis muaj leej twg pab yus sau ntawv, ces thiaj tsis sau ntawv rau kuv cov nam nawb mog. Es nej ho zam txim rau tus neeg ntsuag no, ib tug neeg ruam. Kuv ces tsuas yog hais tias tsis piav tes hais tau lus xwb, tab sis kuv tsis txawj sau ntawv ces kuv yog tus ruam piav tes xwb na. Es nej ho xav hais tias nej ho los saib los kuj saib, nej ho tsis saib los kuj tsis ua cas. Twg nyiam los ho saib, kuv ces zoo nkaus tus poj ruam piav tes xwb os. Kuv lam hais rau no, leej twg nyiam los ho saib, twg nyiam los ho mloog, twg tsis nyiam los kuj tsis ua cas. Ib yam li Hmoob nyob Amelikas los xij, nyob Thaib teb los xij, nyob Fab Kis teb los xij, nej yeej hais tias nej yeej nyiam kuv, nej yeej tsis txais kuv, nej tej tus ces hais tias kuv tsis txais nej yom. Tiam sis kuv twb tsis paub ntawv ne, yog nej sau ntawv rau kuv xwb ces kuv twb tsis paub yom mog. Qhov twg yuav ntau ne, yog leej twg xav xav nrog kuv hais lus, yuav tsum kaw lus rau kuv, twb muab kuv tus fev coj mus loo fev rau tom YouTube tib si, tom fev tib si, muab kuv tus fev loo fev rau tom fev tib si, los puag ntawm kuv YouTube los yeej muaj kuv qhov fev. Es nej cov uas nej hais tias kuv tsis txais nej, thov txim kuv twb tsis paub ntawv. Kuv twb tsis paub ntawv ces nej sau ntawv rau kuv nyob zoo hais rau kuv los kuv paub qhov hais tias nej tej uas nej hais kuv lawm. Tab sis yuav kom kuv paub hais tias nej sau ntawv hais li no rau kuv ces thov txim ntau ntau, kuv tsis paub tiag tiag li na. Nej txawm hais phem los kuv tsis paub, nej hais zoo los kuv tsis paub, nej qhuas kuv los kuv tsis paub, nej cem kuv los kuv tsis paub os kuv cov me phooj ywg. Tu siab tshaj plaws. Yus niam yus txiv yug lawm yus ruam ruam, yus niam yus txiv tsis pub yus mus kawm ntawv. Kuv yeej tseem nco qab ntsoov, kuv ces kuv cim xeeb zoo zoo, thaum kuv tseem me ces kuv cim xeeb zoo zoo. Luag tej tuaj kawm qaab tas los kuv yeej laib zaj qeej tas, luag tej tuaj kawm koob ntawm kuv txiv tas los kuv yeej laib kawm koob tas, luag tuaj kawm txiv xaiv los kuv yeej laib tag nrho, luag tuaj kawm kwv txhiaj los kuv yeej laib tag nrho. Ces kuv txiv hais kuv tias me no, koj cim xeeb zoo zoo, koj lub koj ntse ntse, koj cim xeeb zoo zoo. Kuv tso kuv tus me ntxhais mus kawm ntawv ces ntshe hnub kuv tus me ntxhais yuav mus ua luag tus nom xwb, kuv txiv ruam, kuv txiv lub siab khwv ruam ruam li ntawd. Kuv tsis pub koj mus kawm ntawv mog, yog koj mus kawm ntawv ces hnub koj ntse ntse ces koj yuav mus ua luag tus nom xwb es kuv tsis pub koj mus ces kuv txiv tsis pub kuv kawm ntawv ne yom. Mas luag tej kawm ntawv es yus niam tsis tau mus kawm ntawv mas yus xav mus kawm. Luag tej sau rau tom tej niag pob zeb ces yus mus pom yus ho ntsia ntsia ces lawv muaj nyeem ces yus khaws rau yus siab. Yus pom lawv tej ntawv los sau tuaj, txawm sib saib sib xyuas yus muab khaws coj los saib. Ces lwm tus muab nyeem ces lawv nyeem ces lawv nyeem ua ntej ces yus nyeem lawv, lawv qab ces yus laib los puas yig li ntawd xwb. Tej qhov ncaj ncaj xwb ces yus yeej tsis paub ntawv na. Ces ntawv Hmoob los yeej tsis paub. Kuv ces hais ncaj tias thaum ub lawv sau sau cov niag ntawv uas muab ntawv Nplog pe ua ntawv Hmoob es tej uas ib txhia mas yeej tsis paub yom. Tab sis ib txhia yeej paub cov niag ntawv Hmoob Lauj Foom ntawd ces kuv kuj paub qhov me ntsis cov niag ntawd thiab mas, tab sis kuv tsis paub ntawv Nplog, kuv tsis paub ntawv Hmoob Vaj Kis li na. Ces kuv ruam ruam kawg li os, es kuv thiaj pab tsis tau kuv tus kheej. Tsis tas li ntawd los yus niam yus txiv, yus lawv yus phem phem dab dab tuag, yus niam yus txiv twb yug tsis tau yus zoo li lub teb lub chaw. Yus niam nrog yus tej me nyuam mus, nws ua tom tej tab laj mus kav kiab kav khw los ntshe yus tej tub ntshai tsam ib ntsis mus nrog luag tej ua ke luag tias cas yus zoo, yus niam zoo nraug los mus no yus niam zoo li tus niag poj dab xwb. Ntshe yus tej ntxhais los ntshe tias yus twb zoo npaum no yus niam zoo li ntawd xwb, txaj muag nrog yus niam ua ke os. Tu siab tshaj plaws li na ib tsoom me phooj ywg, ces yus txoj hmoov yuav phem luaj li no. Yus tej ntxhais los tsis tau luag nrog yus ua ke, yus tej tub los tsis tau luag nrog yus ua ke. Yus niam nrog yus tej tub ua ke, yus tias niam mus tab laj mus lab mus twv, yus tias wb mus noj ib pluag mov noj no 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 los luag yeej tias tsis noj, mam li mus noj tom tsev xwb. Tu siab tshaj plaws os ib tsoom me phooj ywg. Ntshe yus tuag tsawg tiam los yus tseem nco qab ntsoov mus tias, ntshe yus tej me nyuam xav tias mus txhob mus coj yus nrog noj tom tej lab tej twv tsam luag tias, ces yus tej me tub me ntxhais zoo nkauj zoo nraug ho mus nrog yus noj tom lab tom twv, yus es zoo nkaus li nyav los zoo nkaus li dab tsi, tej me nyuam yuav poob koob poob nte yuav puas suab puas npe os. Es thov txim ntau na, xav zoo li luag tej, xav zoo nkauj zoo nraug li luag tej niam tej txiv los yus zoo tsis tau li ntawd. Vim yus niam yus txiv tsis yog txua, yug tau los xwb ces yus twb tsis zoo li neeg ntiaj teb os. Es xyov nws zoo li nyav los nws zoo li dab tsi os, tu siab tshaj plaws li ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais li no rau nej, kuv tsis txawj sau ntawv rau kuv cov movie, kuv ruam ruam es kuv niam niaj hnub niaj hmo mus thov lawv los thov tsis tau npaum li ntawd na yom. Ib hnub yus yuav tso ib zaj, ib hmo yus yuav tso ib zaj, tej hnub yus thaij tej qhov me los yus yuav tso ob zaj. Es yus tsawg zaj los yus mus thov luag los yus txaj txaj muag, luag yeej tsis hais li cas, luag yeej tias kav tsij nqa tuaj peb mam pab sau, tab sis mas yus txaj txaj muag thiab. Yus xav tias yus niam niaj hnub niaj hmo mus thov luag ua hnub ua hmo, es yus tus niag pog laus yuav tshwm npluj nplis los yus kuj txaj muag thiab. Ces thiaj li ua ib siab tsis sau ntawv rau kuv cov movie na yom. Kuv thiaj tsis sau ntawv rau kuv cov nam, es nej ho zam txim rau kuv thiab tej me tub txawg tub ntseg, tej me neeg siab dawb siab zoo. Leej twg nyob ntxeev ntuj ces tej twg los ho thov tig los hlub cov me neeg txom nyem me neeg ntsuag, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj tub muaj ki zoo li kuv, quaj ntsia lub ntuj ntsia daim av xwb. Tam sim no mas yus niam yus txiv niam tuag mus ib pawg av, tsis cia yus tuag thaum me me, kom yus tsis txhob txom nyem li no. Yus niam yus txiv tsis cia yus tuag thaum me me, kom yus liab ntsha tsuag, muab pam vov kiag es kom tsis txhob muaj yus lawm. Kuv niam nco qab ntsoov thaum kuv tseem me me, kuv muaj li 3 xyoo 4 xyoo 5 xyoo ntawd kuv mob mob kuv cov neeb kuv yuav ciaj yuav tuag. Kuv twb tuag ib zaug thaum kuv muaj 5 xyoo. Es kuv twb tsis nco qab lawm es lawv twb muab kuv tu zoo tag kuv tsis rov qab hnov. Thaum ntawd yus niam yus txiv paub tias yus lub neej yuav txom nyem npaum no, lawv tsis cia yus tuag yus thaum ntawd, es hnub no yus tsis txom nyem li no, es yus tsis niaj hnub quaj ntsuag txhia txoj kev. Es yus niam quaj ntsia lub ntuj los yog lub ntuj xwb, yus niam quaj ntsia daim av los nws yog daim av xwb. Nws tsis muaj leej twg yog nyob qhov twg yuav cev ntes los plhws yus lub taub hau. Tsis muaj leej twg yuav hu ib hmoov tuaj hais rau yus hais tias koj nyob li cas noj li cas. Yus niam muaj muaj mob, me tub me nyuam khiav, me tub me nyuam khiav lawm tag. Yus niam pw tsheej ob peb vas thiv, daj quav daj zis. Yus tej me khaub ncaws yus niam muab sau tuaj tib niag phiab, ob peb vas thiv yus mam li sawv los ntxhua yus tej me khaub ncaws xwb os. Txom nyem tshaj plaws nawb. Ua neeg neeg nyob lub ntiaj teb no ntshe tsis muaj leej twg txom nyem li kuv, ntshe yus phem ntshe yus thiaj li raug txoj kev npam es yus thiaj li txom nyem li no. Cov neeg paub kuv tej zaum lawv hnov tias neeg siab phem yog, cov uas hnov kuv yeej muaj, tab sis nej hnov kuv los cuav cas, nej hnov kuv los txog niaj thib tej zaum yuav tsis muaj leej twg hnov thiab. Twb muaj ib co hnov kuv, tab sis cov hnov kuv ntawd txog nws kuj tsis muaj leej twg hnov thiab yom. Es kuv lam muab hais li no. Tsis tas li ntawd los kuv cov me thwj tim, nej yuav kom kuv los qhia kev neeb yom, nej kom kuv los qhia kev neeb, qhia ua neeb kho, qhia txhua yam, kom kuv los qhia txwm neeb, qhia kev neeb. Tiam sis muaj ib tug neeg, kuv mus tsa tau ib tug thwj tim, nws ib tug txheeb ze kuj hu kiag los rau kuv tus thwj tim hais tias, yog koj mus kom cov niag neeb thi hauv dub, koj ces niag neeb, koj ces niag neeb kawm xwb, niag neeb kawm xwb koj tseem mus kom ua, ces koj yuav ua koj tsis kom kuv ua na, kom kuv ua me, kuv qhia koj me, koj xav ua kuv mam qhia me. Tiam sis ho qhia tsis muaj paus muaj ntsis thiab. Es nim no kuv tsis tu siab, koj thuam kuv los kuv tsis tu siab. Koj cov lus koj tias kuv yog neeb kawm, tab sis kuv li kuv tsis yog neeb kawm na. Kuv yeej mob neeb puag thaum kuv tseem me me, liab qab liab ntsa tsuas. Kuv niam thiab kuv txiv yug tau kuv los ces kuv yeej ntoo ib daim thi hauv nqaij, nim no liab liab, nim no kuj tsis yog liab ploog tab sis daim thi hauv nqaij es nim no yeej zoo ua li daim niag npog plab es npua ntawd ne yom. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej muab qha zoo tias, ces kuv yeej ntoo ib daim thi hauv pem ntuj los na, qhia rau peb ib tsoom Hmoob nyob qab ntuj khwb os, kuv tsis yog neeb kawm na. Tab sis tus neeg hais tias kuv yog neeb kawm tus ntawd ces tej zaum tsis ntev nws npab thiab nws vwm os, nws yog neeg npab nws vwm. Kev neeb kuv tsis thuam leej twg os, nyias txawj nyias, nyias tus xib hwb qhia li cas nyias ua li ntawd xwb. Tab sis tus neeg uas thuam tias kuv yog neeb kawm xwb no kuv tsis tau yog neeb kawm. Kuv ces mob ciaj mob tuag, kuv tuag ib zaug lawv twb muab tu zam tag rov qab xeev los. Mob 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 coos yeej tsis xav ua neeb, yeej tsis kam ua neeb, yuav poj niam ces tsis ua los ua ces mob lwj mob liam, mob mob me tub me nyuam tuag peb tug me nyuam nkaus. Tus thib plaub yuav tuag thiab, thiaj xav lawv thiaj tias yog koj tsis ua neeb thiab ces koj tsis ua koj cov neeb ces npaj no koj tus me nyuam tuag thiab. Kuv thiaj txiav txim siab ua neeb xwb na, kuv yog cov lus movie no kuv twb hais ib zaug ua ntej tab sis mas hnub ib muaj ib tug neeg thuam kuv sab heev na. Kuv tsis yog tias es seb koj thuam kuv no koj ho tsa laj tsawg pes tsawg tus caum tus thwj tim na, es koj thuam tias kuv yog neeb kawm xwb na. Kuv li kuv tsis tau kawm ntawm leej twg os, kuv tus xib hwb ua neeb, kuv tus xib hwb tsa tsa kuv neeb ces kuv tus xib hwb yog Hmoob Xyooj os. Kuv tus xib hwb ces nws, nim no nws kuj ruam ruam qauj, nws kuj tsis qhia laj dab tsi ntau. Nws tsuas qhia laj peb txwg nws hauv paus neeb rau yus thiab. Nws tsuas qhia hais tias koj yuav ua neeb kho ces koj kho tus me nyuam ces koj mus kho ntawm taw rooj na, koj kho tus neeg laus ces koj mus kho saum ru tsev. Kuv tus xib hwb nws tsuas qhia tau li no xwb ne yom, thov txim ntau ntau ntawm kuv tus xib hwb na. Kuv tus xib hwb yeej tuag lawm os, tab sis nws yeej nyob ntawm no nrog kuv tib si. Kuv tus xib hwb nws yeej tsis txawj ib yam dab tsi, tus ntaus kuam los nws twb tsis txawj ntaus li na, tsis ntaus kuam li na. Tiam sis kuv tus neeb yuav nyob qhia kuv ces kuv thiaj li ua. Kuv yeej txawj fiv kab yeeb pov neeg, neeg muaj mob fiv kab yeeb pov neeg, tsa thwj tim, txhua yam kuv yeej ua tau tag nrho, kuv tsis tau mus kawm ntawm leej twg. Kuv tus xib hwb qhia li cas ces kuv ua li ntawd thiab, kuv tus neeb qhia kuv ces kuv ua xwb. Es kuv ua li uas kuv ua tau xwb na yom, kuv kuj tsis hais tias kuv txawj txawj, kuv kuj tsis txawj thiab. Kuv tsuas lam ua kom tau mus nyob, ua li uas kuv hais rau lawv, yus tsis xav ua los me nyuam muaj mob ces yus lam ua, muaj tiag hauv kwj tauj yus ua yus lawv luag lawv, lawv luag luag tsis tau lawv zis los ua ris tas los kav liam, tsuas yus ua yus tas xwb ces tsum. Tiam sis leej twg yog tus thuam yus ces tus ntawd tus xub thov yus tshaj na yom. Es kuv lam hais li no rau cov me phooj ywg, ib txhia neeg kuj tsis nyiam kuv na yom, kuj tau thuam kuv sab sab hais tias kuv yog neeb kawm xwb yom. Tiam sis nim no kuv kuj tsis yog neeb kawm. Leej twg nyiam los ho tig los mloog kuv, leej twg tsis nyiam los tsis ua li cas. Yog yus ho keej keej ces tej zaum yuav tsis, teb chaws yeej tuaj xyuas yus thiab, tab sis tej zaum yuav tsis keej thiab, tej tsis muaj leej twg xauj tsis muaj leej twg xyuas thiab. Es nim no ntawm kuv tus kheej mas kuv yeej muaj phooj ywg coob thiab ne yom. Phooj ywg nim no thwj tim nyob Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb muaj tib si na yom. Es nim no tej tus saib tsis tau kuv los tsuas tus ntawd thiaj saib tsis tau xwb, lwm tus yeej saib tau. Niaj hnub no los cov yeej hu tuaj kuv yeej tham tsis tseg. Tham tau hnub tsis tau mov noj los kuj muaj yom. Ho hmo ntuj tham tsheej tag hmo lawv cov uas kuj tsis tau kev pw tsis tau pw los kuj muaj. Es tus nyiam los yeej nyiam, tus tsis nyiam los tseem thuam thiab yom. Tab sis ua li cas los kav liam, kuv tsis tu siab los nyias ua nyias na. Koj txawj los koj yeej mus ua koj mus, kuv tsis txawj los kuv lam ua kuv tom qab. Ua li peb hais tus txhiaj, koj txawj hais ces koj hais rau zej tsoom mloog, kuv tsis txawj hais ces kuv lam hais rau zej tsoom nroo xwb mas. Koj txawj hais ces koj lam hais rau zej tsoom qhuas, kuv ces kuv tsis txawj hais los kuv lam hais rau zej tsoom luag xwb os. Los li ntawd los kav liam mog, ua tsaug qhov koj ho tau thuam kuv thiab. Es kuv kuj xav kom kuv keej ib yam koj los kuv ho tsis tau keej li ntawd los tsuas yog koj ho keej keej teb chaws ho qhuas koj ces zoo kawg. Es ib tug neeg koj yuav thuam ib tug neeg twg koj tsum saib seb koj zoo npaum li cas, es koj yuav tau xyuas koj tus kheej thiab. Es nim no kuv lam hais me me li no xwb, vim hais tias muaj neeg thuam kuv sab sab. Tam sim no los kuv yeej tseem tshuav kuv cov thwj tim uas kuv tseem yuav mus tsa ne yom. Tam sim no kuv tseem mus tsa ib tug rau sab pem qaum teb pem no thiab. Kuv tseem tshuav ib tug hauv zos no lawv tseem kaw tsis tau laib ntoo ces xyoo no kib xwb ces kuv twb tsa tau ib tug nyob, ob tug nyob hauv zos no yom. Noj peb caug tas no xwb ces kuv tsa tau ob tug nyob hauv zos no, tsa tau ib tug nyob Noom Hais. Ho kuv tsa tau, tam sim no ces kuv tseem tshuav tus ntawm no. Saib tsis yog, hauv zos no peb tug yom, hauv zos no peb tug rau tus hnub lawv nws tus tub nws tus vauv kuj tuaj thuam kuv na yom. Peb tug rau, peb tug nyob hauv zos no rau tus hnub nws tus vauv kuj tuaj thuam kuv na yom. Ho plaub tug, tus thib plaub mas lawv tseem, nws tseem kaw tsis tau laib nws lub thaj ces tseem ua tsis tau laib lub thaj ces tsis tau mus tsa xwb. Ces tam sim no kuv tseem mus tsa ob tug nyob rau qaum teb thiab yom. Es lam hais li no rau nej os, kuv yeej tsis yog cov neeg txawj txawj ntse ntse yuav hais ua rev ua rauv, tsuas yog hais tom ntej rau tom qab. Laus laus lawm ces yuav kom hais tau li nej cov hluas ces yuav tsis tau li ntawd na yom. Tiam sis kuv tsis tu siab, vim kuv twb yog neeg laus laus yus muaj 80 xyoo lawm ces xyov nej laus li kuv, xyov nej puas ua laib li kuv thiab. Tam sim no kuv twb ua tsis tau ib txoj hauj lwm li lawm, ib thooj dej kuv twb tsis nqa, ib txoj hauj lwm kuv twb tsis ua, ib hnub liaj hnub teb kuv twb tsis ua lawm. Kuv niag neeg ntog sav ceg lawm thiab ces kuv twb ua tsis tau dab tsi ces kuv niaj hnub zaum ntawm lub ntug cub xwb. Es kuv lam hais li no rau ib tsoom me phooj ywg, leej twg ho nyiam mloog los ho mloog, tsis nyiam mloog los nej ho hla mus na, ho tias ho tuaj lawm ho nyiam mloog kuv thiab los ho los kuv. Leej twg los mloog kuv los caum kuv tsa tes rau kuv, kuv pom cov nej tsa tes rau kuv coob kawg ne yom. Cov nej tsa tes rau kuv ces yeej nto phav nto pua lawm xwb. Los nej tsa tes rau kuv nej tau txais koob hmoov zoo mog. Nej mus nyob tos los nyiaj kub los mog, nej mus pw tsav dab ntub los nej yuav nrog luag muaj nyiaj muaj kub na mog. Nej tsis ua los nej yuav muaj nyiaj nrog luag puag mog. Nej tsis khwv los nej yuav muaj nyiaj nrog luag khwv os. Ho tus neeg saib tsis taus kuv, koj ua laib ntau los ntshe nyiaj yuav plau mog. Ntshe koj nyob los ntshe nyiaj yuav ntog thiab, es ntshe koj khwv yuav tsis tau nrog luag muaj noj muaj haus thiab. Es cov neeg thuam kuv os, ho cov neeg tsa tes rau kuv, support kuv, ho nias lub tswb rau kuv, nej yuav txais koob hmoov zoo ne yom. Nej yuav tau kuv tej txuj, nej lam ua los lam zoo, nej lam kho los lam leej yom. Teb chaws yuav caum ua kaj niab cuag kab npauj thiab xwb yom. Es luag yuav caum cuag nkaus li ntsaum kwv qe thiab. Es hais no rau kuv ib tsoom me phooj ywg xwb na. Laus laus xiam xiam hlwb ces hais tom ntej tom qab, hais tau tej qhov ho siab rau kuv cov phooj ywg lawm los nej ho zam lub txim rau kuv suab yim txuj thiab. Vim hais tias laus laus lawm ces yus hais tsis tau li lub siab xav lawm na yom. Es kuv yeej pom nej cov tuaj caum kuv, tuaj tsa tes rau kuv, tuaj nias lub tswb rau kuv, kuv yeej pom nej kawg. Tus neeg siab dawb siab zoo hlub kuv, nej ho muab luag puas nyiaj rau kuv los nej muab rau, muab 100 los nej yuav tau qas txhiab qas pua, kuv yuav tseg qas txhiab qas pua rau nej mog. Nej muab 1000 los yuav tseg qas txhiab qas pua phav rau nej. Es nej hlub kuv los nej yuav noj tsis coob haus tsis qis, kav nej ib txhis ib txhis, ib plag nto ntuj ib ploog nto ntsis mog. Nej hlub cov neeg xiam oob qhab yam li kuv, txom nyem li kuv tsis muaj leej twg, kuv tsis muaj leej twg, tsis muaj nyab muaj nus, tsis muaj viv ncaus, tsis muaj viv muaj ncaus, tsis muaj leej twg. Leej twg hlub kuv los yuav tau txais koob hmoov zoo mog. Nej tsis ua los nej yuav muaj nyiaj puag, nej tsis khwv los yuav muaj nyiaj nrog luag khwv. Nyiaj txiag nej txus qab los txus laus, txus siv los txus ntxiv na mog, txus xaus los txus huam. Cov neeg siab dawb siab zoo, Leej twg ho xav txog ntsis txhua ho hlub kuv los yog txais txoj kev txoj koob hmoov zoo. Tab sis tus neeg zoo li kuv xyov puas muaj leej twg hlub thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau nej na. Leej twg ho, kuv yeej pom cov nej tuaj saib saib kuv, tuaj caum caum kuv, kuv yeej pom kawg. Thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo na, yog nej hnov kuv zaj no, kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kom muaj zog muaj sia, nce toj kom zog loj, nce hav kom zog nchav, kom tsis ntsib plaub ntsib ntug, tsis ntsib xav ntsib luag, kom tsuas muaj noj qab nyob zoo xwb. Kuv yog tus me neeg txom txom nyem uas ntshaw luag hlab ntshaw luag haus. Niaj hnub quaj ntsuag ntsia lub ntuj, quaj ntsuag ntsia daim av xwb, es tsis pom qab yuav hu rau leej twg. Ua li tus viv ncaus hais hauv nais, hais hauv ib qho tshooj YouTube, yus niam tos tos lub foos, yus niam hais tias cas tsis muaj leej twg hu kuv li. Kuv li mas qhov muaj mas muaj cov neeg uas hu tuaj saib tsawv thiab cov neeg uas muaj hu tuaj yuav thov kom kuv pab mas muaj coob kawg na yom, tab sis hais tias viv ncaus los yog lwm yam ces tsis muaj na. Kuv hais rau kuv cov me phooj ywg, cov hu tuaj saib tsawv mas yeej tuaj heev na, yeej hu heev na, thiab hu tuaj es thov kom kev pab ces lawv yeej hu kawg. Tab sis yog kom muaj ib tug viv tug ncaus tug nyuj tug tsav es yuav hu yus ces tsis muaj, es tu siab li no xwb. Es nej ho zam txim rau kuv thiab os, hais li no xwb na. Ib tsoom me phooj ywg nej ho caum kuv thiab, nej ho caum caum Suab Yim Txuj thiab na, Suab Yim Txuj ces laus laus cuag li no lawm os.